Приветствую, друзья! Сегодня я хочу рассказать, как и чем красила натуральную замшу. Дубленка долгое время висела у меня в шкафу, и если бы не воротник, наверное, ушла бы уже на поделки. В общем, я решила ее перекрасить. Проще было бы купить жидкую кожу и перекрасить ее в темный цвет, но ведь так можно поступить в любой момент, не правда ли? Наверное, под влиянием весны получилась такая композиция. Красила я красками по ткани. Кошку, бабочек я распечатала на принтере. Рисовать я не умею, поэтому пришлось импровизировать. Краски ложатся на замшу просто изумительно. Единственное, что важно, их надо как бы вбивать в ткань. Кошку пришлось красить несколько слоев. Because a day without you in my life, I don't know how to mend. And I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. Come on, let's rewind till I smile. That look upon your face. My heart is empty and unguided. I'm blind leading chase. Thought I had a plan with you and me. Was the villain of my own dream, breaking me down to my knees. I look right at the mirror, wondering if I'll be okay. По низу дубленки я попробовала приложить трафарет, но из-за полочек он наложился неплотно и получилась просто мазня. Пришлось ее облагораживать, дорисовывать, пририсовывать. А вот круги я рисовала при помощи скотча. Сначала обводила их по контуру, а потом штампила. Так получилось даже быстрее. В процессе рисования я увлеклась. Все манипуляции с краской – это нанесение краски, высыхание и проглаживание утюгом для закрепления. Обычно делается это с изнанки, но проглаживать через мех казалось мне неверным путем. Поэтому я взяла ХБшку и прогладила дубленки с лица. Когда она остыла, пошла ее тестить. Терла я краску на хлястике застежки. И знаете, ничего не потекло. Краска осталась такой же яркой. Дубленка получилась достаточно веселенькой. Друзья, если есть вопросы, пишите в комментариях, я с удовольствием на них отвечу. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Приятного вам просмотра и до встречи! was you, something in the room that illuminated me. 'Cause I was in the dark, wrestling the scars, but you took away everything. Maybe this is more than bliss.
is a million miles away. Now I'm seeing blue sky, looking here in your eyes. I fade away in your smile as we melt into the twilight. Maybe this is more than bliss. These moments I just can't resist. 'Cause this is everything I wish, and so much more. You are my life, and everything that I want. Come and take this night. Let's come alive in the dark. Let's come alive in the dark. You are my life, and everything that I want. Come take this night. Let's come alive in the dark. Let's come alive in the dark. Sorry I kept you waiting.